Jotono belai ke hambai ani bumung Biman jamatia.silghati ni tini ang kaisa belai ke nakirima sengsa ani oro phwayo news hokayi ang video snani bai dongka actually ang direct selling industry o samung tang tongo ang kono politics by involve sikeri boni loge ang direct selling industry mani bor alada company rok ano grow up untuk manuke kebang mana ano tolala magroni ano harassment khayani sudu tabo kaise puila bahaina ani bumangui kebang mana ko video editing photo editing ke mobile number hack rok khayui ani bumangui opoprotar kaijak bonotui ang thana rok sasi FIR rok khai rojak oko cyber crime haipana boni kono solution to malia ang tak bahaina tini phayang hahaina khnapi buje 4-5 ta ner call sopaika Maharaja produt notui angsi ani cehara roke khlai ani photo roke khlai oko Maharaja produt ni yatheng oke photo ke yatheng rok bera phutma buang hake khnaka ke abo angya abo ani mangui sutang puila phana ano opoprochar khaina bangui abo haike khaijak tongo ke ang video rok no kahake photo rok de video rok de angna snaije kang phone khaijak ke tak loge siang bono sai tongka ang nayana ke abo angya lukurok baya rok please nirok believe khaijak di abo angya abo ani mangui jara opoprochar khainai bor rok si jodi si amata haike kono borok no jodi si khake please ana help khaibai jodi ang sakangsing no borok no naituk tongo sabo abo saborok ani mangya ke opoprochar khai tong nai to jotono belai ke hambai jotono ang request ana suba bai jodi u borok no identify khai runani please hambai